atras. Okay. Back to work tayo ngayon. Trabaho na naman tayo. Okay. Side mirror. Sa pangalawa tayo ha. Pangalawang entrance. Exit. Reverse. Okay. Sige, todo kanan. Hindi bila. Sige, todo mo na kanan. Yan, sige lang. Mapaibot mo lang na. Bawi. Oop. Sa pangalawa na. Pangalawa na. Tama na to kayo na. Kaya. Oo, tama yan. Oo, diretso mo yan. Yan, pangalawa na yan. Sige, pasok. Sige lang. Straight. Straight lang. Importante, hindi maigo ang ano, con. Okay, good. Okay, sige, atras lang, atras. Okay. Sige lang, pagwala na yung ulo. Tabi kaliwa. Ang ulo ta, permi dito gatubang sa Ayla Baklan. Okay. Tudo kanan, abante. Dila naman ito masulod ha. Oo, sa pakadwa sa katapsan. Op! Tadlong lang anay, tadlong. Oh. Tadlong lang anay. Tadlong. Clutch, tudo clutch, bumba clutch. Okay. Okay. Straight lang anay, straight. O, tudo kaliwa. Amat-amat kaliwa. Sige. Sige. O, bawi. Nipis lang. Okay, good. Sige. Oh, very good. Sige, atras na kanay. Pagwa sa ulo, todo kanan. Manibila. Kanan. Yan. Sige. Sige lang. Okay. Abante, todo kaliwa. Oh. Kanan. Last na lang. Yan, sa katapusan. Okay, bawi gamay. Sige. Atras. Okay, pasok tayo dyan sa kabila ha. Op, tudo kaliwa. Tudo kaliwa. Yan, sige. Abanti lang kita yung doon na. Op, tama na. Tudo kanan. Op, atras. Atras, sulod. Alright. Oh, punggo sa likod. Okay na yan, okay na yan, okay na.